Pada coba ni mita ananae. Narekko liwe'ni bettana cauni mapparengiwi. Tapi ita bawang mi, aga di bawang. Mappakkero Allah Ta'ala. Aga yang istidraj? Sebenarnya itu istidraj itu adalah hukuman. Hukuman itu nawarekki. Nawarekki asogireng, silakangi paddeppungeng asogireng, marasa-rasaki, asowenni tapaddeppungeng. De tassempajang, de tappuasa, de tapessu sekkena. Paccallaje itu sebenarnya itu nawarekki Puang Allah Ta'ala, de nissengi alena. Magai, silakangi matu paddeppungeng waramparatta 50 taung, 20 taung tapaddeppungeng waramparatta, 40 taung tapaddeppungeng waramparatta, duangngesso mi bawang tamaki rumah sakit, cappu maneng waramparatta, de topa nasolasata. Silakanni matekkoni paddeppungeng. Engkasi mega waramparatta, engkasi ananatta tuli pacca